Van dir hna usih. Cathiang kan rel dingmi cu Lamkaltu a ngan 16, a hme 16 in 24 tiang rel hna usih. Nikhat cu thlacamnak hmun i kan va kal ṭhan tikah khan lim khuavang a ngeimi sal nungak pakhat nih kan ton i cu a lim khuavang nih cun hmailei thil a chimter khawh. Cu bantukin hmailei thil kong a chimnak cu a bawile kha tangka tampi a hmuhter hna. Amah nih cun Paul le kannih kha a kan zulh i, Hi hna hi Cungnung Bik Pathian sal an si i anmah nih hin khamh nan si khawh lainak kha an in thanh hna. Cuticun ti tampi a au lengmang hnuah Paul cu a thing a puang i hnulei ah aa mer i khuavang cu Jesuh Khrih min in amah chung khan chuak kan ti, tiah a ti. Cuka ah cun khuachia cu a chung khan a chuak. A bawile nih khan tangka hmuhnak caan ṭha an dih cang ti kha an hmuh tikah Paul le Silas kha an tlaih hna i zapi pumhnak ah bawi chuahpi hna. Rom mi a simi biaceih bawi hna hmaiah khan an chuahpi hna i, Hi mi hna hi Judah mi an si i kan khua chungah hnahnawhnak an tuah. Kan upadi he aa ralchanmi phung kha mi an cawnpiak hna. Kannih cu Rom mi kan si i cu phung hna cu a co zong kan cohlang kho lai lo, a zul zong kan zul kho hna lai lo, an ti. Cu bantukin biaknak mizakip kha an i tong ve i bawi hna nih khan Paul le Silas cu an puan kha an phoih hna i tu hna u ralkap kha a fial hna. Fak piin an tuk hna hnuah thong ah an thlak hna i thonginn bawi cu fek tein an hrem hna lai tiah nawl a pek. Cu bantukin thonginn bawi nih nawl a hmuh caah thonginn chung chungin khan a chiah hna i an ke ah a ritmi hriang a khenh hna. Ka relmi cungah Bawipa nih sunparnak co ko seh.